Milwaukee. Golden State. Milwaukee. Ano yung head? 1.5. You sing! Beautiful eyes. You sing! Portland -10. Cha-cha ulit. Cha-cha ulit. Color ako abila. Toronto. Nice. Golden State. Sayaw. Ikaw. Kiss mo daw yung likod niya. Isa pa. Oh, isang tap ay boxing na. Polo. Boxing na si Daddy dali. Boxing si Daddy. Dali. Oh, boxing na si Daddy. Boom. Yan dito. Dito. Boxing dali. Boxing. Boom! Oh! Sorry. Iwan ka na namin. Alam mo pag-aalis, iwan ka na namin ha. Babay na kami kay mama ka muna. Iyak. Oh, iwan. Kay mama ka na. Tara, babe, tara. Let's go. Alis na kami. Babay na kami ha. Ay! Caught in the act. Caught in camera yun, ha? Bahe. Tingin nyo. Alis na kami ha. Babay na. No, ay, bad polo. You say sorry to mommy. Say sorry. Norris was throwing a ball. Yeah. Wala si Yuli, no? You got this? Cute. Babay na daw sila. Ano pa yung bumago na mukha? Babay na lang sila. Bibigay ko na to. Sa bata. Babay na sila. Bibigay ko na to sa bata. Polo. Babay na. Bibigay ko na. Bibigay ko na. Wala na. Ay, no more cap. No more. Ano, nasa bata. Ayun, tumakbo. Ay, kinuha ng bata. Okay lang. Ay, say, oh man. Ito yung, uy! May nag-text. Patrick yan. Masan kayo? No pick-pick. Sabi mo. Ewan, Trish, parang sila ng buhok. Ang burido. Saan yan? Beverly Coat. Yan na? Beverly. Beverly Coke lang? Coke? Sila sa'yo. I love the whole background. Red carpet saying final. Yeah. Oh my god. That's the best locker room.